Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu abbar aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja 30 tarík, 8 mac 2025. Aziya kessú báiyaindóre hotá hoiyúm. Yiántu 26 tarík lóti aññí kessú kessú hotá hoóir. Hotá iínottún honíkiye maáni tuai nofar. Hóde mamuká mater aññíyo mati, boddaká mater aññíyo mati, boddaká hoór aññíyo hoói, índila hóde hotá hoó maincé. Agaguijja nosiné dé maincé cúndor ói mati nozané dé, abas nonele dé, índila maincé ar sáñlale góli góliyoré kessú hotábattára hoó, gali gulac loiyóre. Tóile añár ekkán hádof de, báiyain, guccá noóiyo. Aññí zettór kosíri goijjúm, goijjúm. Aññí zudi hámaká kosúr bonóiyi de zudi óile, aññí 10 zonor baáre zoiya noó. 10 zonor bútore tákoiya, aññí zoinna noó. Kiyólla? Aññí aziyattú buzí faijjí de, ARSA r sobutar beca beci asé. Galor uore. Hamor uore kiyó nái. Ehón thiañ 50 thiañ dito hoó nái. Ziíne niki bútore góliyoré, farsonale góliyoré gali gulac goréra, íinoré ehón mace 50 thiañ dóri dito hoó. Ar gurú ma abas uddá nodibo. Hotá buzí faijjó né? Íinoré hoói de aññí samberaiya. Bagór samberaiyaré solon. Añára bagór samberaiyé diyó noó, cíyalor samberaiyé diyó noó. A to Z foijjonto bagór, bagór nam gorí, éen goríyoré, aga Allah baade Rosul, añár maa bafor dua loiyóre, añár murubbi ókkolor dua loiyóre, aññí éen gorí, gorí aiccí, muúmor zindigit, zetodin niki Ruáingga koumor hók loi nofaré, Ruáingga koumor freedom zetodin nuaiyé, etodin foijjonto añár zan geliyó, aññí hókkor uore tákiyum de endilla uggúa manúic. Aññí hókkor uore, sóiyir uore añár baforé dua eri nodi. Añár bafe zodi ARSA r babute ekkán unnúic bic gorí hotá hoilé dua, aññí añár baforé dua eri nodi. ARSA r babute, Abu Ammaror babute, zodi Abu Ammar Jununi Hafizullah ibár babute adde ARSA r babute endilla añáre 10 mac 10 din biyaiyé de endilla maye zodi hoilé dua, aññí maaré dua ki nogoijjúm? Sóiyiggán sóiyi hoói zaiyum, hókkan hók, ar nahókkan nahók hoói zaiyum. Hotá buzí faijjó né báiyain? Añáre toó boóut zone boóut dhíla goríyoré, mani gurúfor mazé, WhatsApp or mazé boóut dhíla torika loiyóre hotábattára hoór. Aññí ze hotágin hoiyí, e hotágin zetará niki kosúr bon, kosúr bon ókkole buzí faribóu. Ar endilla zetará niki fúinne, zetará niki deikké, ítara buzí faribóu. Éçe bútottun kosúr bon ókkole Malaysiar mazé asé de endilla añálla tuáñlla sogór gúm no de de, feçor mazé bát no de de, thaimor uore. Thiañre thiañ no sa de. Endilla zedún niki inótor mazé, inótor zimmadar ókkol, Inór mazé asé dé báiyain ókkol, íinottún agottún maf saá foribó. Tóiyore aññí ítarar théng fúঁi fúঁiyore maf sai sai guñça ek mac foijjonto taráre hotá hoiyé de yíanor mazé aññí ek mac foijjonto guzori guzori hañdiyum, tarár foót dóri dóri maf sai sai. Hotá buzí faijjó né? Tóile aijja añáttu endilla ká hoó forer? Onorá toó ó no buzí, bó no buzí, honókkan endilla hoóra. Eddúror mazé rul kanun Abu Ammoror kanun eddúror mazé báñgi félaiye. Tóile keéngorí? Hondilla gorí báñgi de, ebbe sádaron hotá. Sádaron hotá. Abu Ammor zehón Bangladecór zobinor mazé haragorót asé, íba honó mori no zagói, mori gilé goi, zodi añáttu zodi éçe bútore duwá manúic asé dé íinor zendilla kanun asé, endilla aññí ódode ettú zet foijjonto aññí mani dé. Ar zedún niki ódode gurúfor zimmadar ókkol asé, inór zimmadar ókkol asé, thiañ foicár zimmadar ókkol asé, iín yó ódode endilla mani dé. Hotá buzí faijjó né? Toi endilla bait óiya maincóre abbar iya noiya gorí bait gorá forer hoilé rul kanun asé né báiyain? Nái. Óine? Abu Ammoror kanun loiyóre ze honó uggúa maincóre zodi tui hotodin zira, beci mehénnot goijjós, beci mehénnot goijjós, hondilla thaimottú hondillar mazé ainnós dé, tui ainnós dé. Tui mehénnot gorí, kucíc gorí, endilla gorí ainnós dé. Tui hotodin zira. Mane, endilla zirai tó diyé dé manúic íbare. Abu Ammoror hotár mazé areggúa accíl de íbare. Íbare zira bái, ubáre etók bosór duk gorí baade yó, ubáre ziraitó no di, abar muúntu aní, muúntu aní ar buá goron hoódde íba, ARSAr ki kanun asé, Abu Ammoror kanun asé? Nái. Hotá buzí faijjó né? Nái. Toi étolla hoóidde, ín zetará fúinne, zetará deikké halot, ín beggún, beggún ódode ítara buzí faribó, ítara hoói faribó. Endilla hoói farilé, tóile eçé Malaysiar mazé asé dé, endilla ala dorozar zimmadar ókkol asé, yar nise zimmadar ókkol asé, yar nise zimmadar ókkol asé. Yar baade fottí ek gurúfor mazé tin sair zonor dóre zimmadar ókkol asé. Tulóiya, átot loiya, zoma goróiya. Endilla zimmadar ókkol asé. Toi ín beggúnottú, beggúnottú dile duk faiyói de ekkán hotáttu. Aññí zodi uggúa ARSAr bútottún, ze honó moidanottún uggúa hotá hoó foredde, háre thaimot ehón zimmadar boni giyói de, Abu Ammor zehón, Abu Ammor sáb zehón nái, ehón zibá niki, ziín niki zimmadar ói giyói, ítarallá añáráttu hotá hoó foribó. Ítarallá añáráttu hotá hoó foribó. Ítara zodi uldha sidha hotá hoói, ítara zodi uldha sidha hotá hoói baade, aró zodi entú zodi ze sualor e juab dile, aró zodi húmki dile, "Ei, tor hándan thiañ no raikkúm," en hoiyóre zodi báiyain, zodi húmki dile, ARSAr kanun no rakédde no rakér. Abu Ammoror kanun no rakédde no rakér. Toi éçe zodi honíke zodi sóiyi hotár mazé sualor juab dile, juabor sualor mazé endilla aiyé de niki, "E, tor hándan thiañ no raikkúm," en hoó de niki? Ín cíkkito maincór hotá noó, abas noó yían. Añára Ustaz Khaled hoilé, añára eçé bukor mazé fotó bazai loitam. Ehóno bazai loi. Ehóno bazai loi. Kiyólla loi de? ARSA r uggúa commander de tolla. Tóile ehóno bazai loile, íbar mukóttu zodi tuáñre adoror nozore saádde, tuáñre muhábbotor nozore saádde, tuáñre abas fúnibolla saádde, índilla din rait 24 gónta báfi báfi táde, índilla maincóre zodi, índilla manúic ókkolore zodi, e tor hándan diya no raikkúm, en hoilé, tui yían ammá ki hoó foribó? Í sobor gorí gorí, sobor gorí gorí, honó kessú no hoóiyoré sai. Ar zedún manúic, zedún fuain ókkol duniyairottú añzí giyé goi moidanot, beggún zana asé añárattún. Iín ducmon ókkole, munafek ókkole hoilé, añára záfaiyóre, gali gulac loiyóre, taráre ek kuttoloi dui felaitám. Ek kuttoloi dui felaitám. Ar ítara loutaiyóre uçí no faittó. Hotá buzí faijjó né? Tó añára en goríyoré sóoli sóoli aiccí. Aziya ze manúiccúar mehénnote Arkanor zobinor mazé gulaf ful fuitté, mujahétor ful fuitté, manúic íbaré añáráttu moidanor bútottu óite dóri, baáre bútore zedún niki así, iínottún añáráttu íbar etat mana foribó né, bazi ókkol? Náki mana no foribó? Zodi onorá zodi mana no foribó en hoilé, eddúror mazé aññí honó ekkán abas no tulíyoré, ódode onorá fura Ruáingga koumottún, añár zodi kosúri óiye de zodi óile, fura Ruáingga koumottún foot dóri zon zonottú maf saiyóre salilagottún aññí estefa dim. Aññí honó abas no tulím ar. Añár yián céc hotá. Iín aró asé, zodi añára zeddúr niki mehénnot gorá foré, zeddúr niki kucíc gorá foré, zeddúr niki muhábbot gorá foré, eddúr muhábbot gorí aiyédde manúic, añárár mukóttu hotá iín neilibó né? Añárár mukóttu hotá iín neilanor mazé honókkán maáni uddú asé né? Zodi hókkan zodi hók zodi dahái di no farodde zodi óile, buzái no farodde zodi óile, honó hálotor mazé añárár hókkan neili aibó né báiyain ókkol? Eé? Hókkan neili no aibó né ni? Aziya añáttu mone hoódde no. ARSA r ekkán bonnai nelon mani, añár bonnai nelon. ARSA r ekkán dunnam on mani, añár dunnam on. Aññí muk dahái no farom. 25 Ogos óite dóri e foijjonto ek abas, ek dhoilla, ek dhoilla kucícot, ek dhoilla mehénnotor mazé aijjó foijjonto así, Allaye mumikká yó ódode endilla loi zaibo. Onorá zeto zone zeto dhilla goríba gorógoi, zeto dhilla fotó bóli fotó banaiba banogói. Ar onorá zeto dhilla hoiba hoógoi, añáre bondó gorí no faribá. Añáre bondó gorón Allah ekzonottú baade honikettu, honike bondó gorí no faribá. Kiyólla? Oine faáre, doriyaye no gosé de. Endilla Kuranor hát diyóre aññí wada gorí raikkí de tolla. Añár maa baf kurbani di faijjum buli hoi, añár beçi fuain kurbani di faijjum buli hoi, añár egana guccí kurbani di faijjum buli hoi. Aññí endilla gorí Allar kalam 30 fara Kuran Córif aññí dóriyoré mainní de tolla. Añára Kuranoré dhorai. Añára utarar nan no. Añára Kuranoré dhorai. Añára endilla fúinni, ze honó kiyá zodi amiror etaat no manedde, no rakedde, endilla manúic óile íba Allar torfóttu hámaka honó ekkán óiyoré aiyé. Cót cót manúic, Ótode endilla Kuran Córif dóri honó ekkán ham no gorédde, honó kessú no, abas no tulédde, ítara ki mori zargói néki? Mori zargói de no. Allaye honó ekkánottu, anóile rizikottu tong goríbo, anóile honó ekkán mosibotottú, mosibotot félaibo, anóile honó ekkánor mazé arekkán goríbo, endilla endilla gorí rakíbo. Añára Allar dóri yián rakí. Allaye zeén néki añáre óite, añár endilla Ruáingar fuain, endilla 30 fara Kuran Córif zetará dóijje, ítararé Allaye ódode sóiyi uore rakíbolla Allah toufik douk. Ar ítararé cóitanor duhar mazé zodi félaito sailé, cóitanor duha yíanor mazé no foriyóre sóiyi rastar mazé táibolla Allah toufik douk. Tóile onoráre aññí eddúror mazé aññí buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like.